Let's make some coffee and tea and learn the vocabulary as we go along. Tee of koffie? Tee of koffie? Repeat after me. Tee, tee, koffie, kraan, ketel, ketel, vlam, stoof, koppie, beker, piering, teekoppie, teelepel, teesakkie, die ketel kook, die ketel kook, stoom, kook water, swart tee, swart tee, roer, roer, swart koffie, suiker, melk, beskuit, beskuit. Ek doop die beskuit in die koffie. Geniet jou koffie. Tot volgende keer. Totsiens.